God is good all the time. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Abageni bamwita mbuyamole. Kikiabu mbuyamole. Anje mbuyani. Litangani kabisa district pastor mbuyamono soko ngaliwaga. Pole na chererwa namanyoka ali abubasi. Omwana undi nero usira kingira kingechi asengole tobulemu ali nyantuga lakini achererwa. Chief wate bango chande bantu baminto oyo no muichano monene ogo siria bayomo bwekinyuru gyaita nekinyoreke mwana oyo garenge omokomu asegasi yaye murocha babegete ki uniform kimbaliri einere gasi omwana yare gokora yogo konya abantu ebinyoro ekerwa bwata matanga buse kinyangi una pastor ateba bantu baminto chibu mugwate gasi enkongo n'abantu basale tinintwe oyo tenei na omwana siyazo kurukumonye abante kero to kuri iki kura to kubate bintu bakonye lakini abakora bwoka tigamba tebi egenteke omwana muita oja weitera egenteke kuru kwa fiat egenteke kuru kwa chinkanda egenteke kuru kwa bintu byaba China bintu bikoro kujipuru nebintu binde bantu bagostene serikali yetu ya Kenya ninto bakireses bacha gukora ebintu ebi oyo minto matiyangi egasi akorete naenda kitoko murigeria acha konyekora ebintu ebi acha kubisieka kwa sababu ekero matiyangi arenge minister interior mangana atakorete ki onege nteke ababago kore ebintu barabungi batako kiasara batenenge bamana kolia bataka muna omuntu ohonirie ngoko okira afia ohonirie ngoko okira bintu nga tindindi na kiaro kana sokoraki asokoli onye no uwezo abantu amuki na bono muna muitakwa abako kora minkwa kinyombe kisia kumara moja kwa sababu nto gutaka abantu bite bagendalira ba busayo kiolera next end anyore tumanye ngobune kire kimbaru usene pikipiki ya muyeria usene gari ya mutuoma usene ngombe ya muita ende tumuine nyagitari faster sabere nsei abana siyastu basali nsei roje bintu binde bikoro kushaka nasiye gosengaki ebintu ebi chande sha gosengaki gamba te chande shi ebintu ebi tigamba tebi asenkuru na bigike kinya gitari kyonse bipaka nyanju yaito aseto kurwali bakumungina kwambuka kurwali nina monyeni iko muna kirete onta kurwali iko to kuzabe serikali yere moyo ya Ruto egento egero kwene JF keirane abantu baito barwali ayo murwoti no egerera ayane ko byokwegerane kerauni ninje mwatari bagango kwana ninje mwahetereze si ekero mwanje orete ninje mwatere ayeburugere ko bitorusiwa lakini egenteke abakenya bagekanire ngogenda tole paro nyaminyinkuga butwanzi bitoru munagaiga torare tujake ukura shaya tonyarire kwa sababu umuntu akwenda kenero nga karujibesa abakenya ntuna bantabalire ensenere na roje korukwa kiamana amabuta akamentu entururu basta onye mwaroje abantu bali aba gotwa bekiriki ase bakoragerirwa bakagire ndagera bagacha kurute ndagera kurwa kikoroba igoro kibese kyonse bakuza gukinse entururu eri yamente tu ekairana bigoriria mabutari kauna bakorete na bataki wano Kenya gega twatisereriwa na kugukwana bobe ngoja kungentuoni ganje ngentwe kwa sababu ekene Kenya sauri pastor uchikorandi Kenya tuwabere mune experiment ntwaba na siasa twajagega twabatebyo umuntu omuya mwata wachikura toko genda munanje nde ali account maate ebingo kora bina batebe timbi
nonyene yokoborio gwataga igokwana omunwa omuya birimo nyenya atari gokora nene byatari gukikora kwa sababu nene jikura goraki igege ntekegia omwana yasirire ta kamuranche ande mbiya mono sana etim yaine yeri emogora gerkindagira mbiya mono asoko kora igoro musabaru muya nanje nona inkurumagega nonya mwabwate madoido make lakini twaigete babu atamadoido twaigete naya kinyambu ya mono gwakorete okara itumo bero korugaiga lakini bakaranyo iraga alia se accident kiriya koroteki hiyo ni haki yenu abalimu wao tindeka abalimu abasigari batindeka abasigari abayemusie batindeka aba nainu ongera sega simwakorete ngiya tato kwa Roma bamura boda boda inuna abantaba ya kolera butingenda mange tangaso nelia ninjo mwemusie ojawale 2022 tarehe 9 umutie nyonani ondete yora abangaine nganari kelirube egasi yakorekane kisi central oyo teneina ya makanton oyo teneina nero mwemusie baka 2027 lakini hao tanga nari kelirube parere mwe yangaro tukebe hiyo ni uongo mtupu ninje ngobeke budget basta ninje ngobeka keregento kipara bono nkole maiko minaibere kipara nkole mairenga iko minaibere epara yage chochi epara y'umuturumesi ogende bono nerani epara yase itoga iga kwere ndi yagalilaya etana kole mwa karomo mito mule bwarengo kole mwere igo abantu bawo tebanga nabwo bakulika marube ninje monyenye ninje no MCA ninje ngwikaranza na Simba twarosie budget twatebe ekenda segete digaba abantu baminto digaba abantu bakanye 2027 nande ni numure moyo muitaro kirenge kura yayi nani numure moyo muri decide omugambyo na makoreki bawacho lakini ene cyuma na murako cyanga ngiyo ene cyuma nani no muntu bwate obongo bakoreki basta ko ikatokole gas ebinto koreki sisantro digaba chocho ko mukutana nyaura batebe muna bakulika maruru nui bakulikera ningo elimwenye ne no mukoni jero mwenye no muntu some dini ko soma ngazeti matureka pero na jira ali account ya iwango kuona paka no nsi ngotenge ali muntu hivi ono tingenda mange monge no lio minto pole oyo minto me auraire ono musani onabuya nkoro iso mwana oyo kinya no manyiti ono musani onabuya nkoro naone kera asire to mongi na boki yona akete kagaiga twaikaransa nainu twakora amatanga amea akaera buya alero nakira tolere amangano omwana olia aere buya omongi no olia yenga yari koko andikira ubusano ocho chakiriko ni kinyanya minyinkwa tigaje ma chiri ubusano itaki yabirogo achacha akiriko niki kinyanya abana mbarengo bwa monyenye kerota ata kuete ona bwate miaka 6 1966 lero iga ninjo koro kuona lebo monyenye esucha EPS olio emamba abana abo bakini oneta kungaina ngango jare kukubarerera naende tigango tebi abana abonya bali kireke bande kya muita babe boka banya ninje monyenye ngoja ko mwana ali kweke bande kya munya kwa sababu na kwani raiko gamba tebi kakio ngari bagasi ni nyo mukasa egento na kwani raiko tigamba tebi omuntu gago jabono iga anyori omongi no yabana na muito oralire na bole mombo iyo ababwate bakomenya oyonyoru na monyenye dako gendo monyenye aterwe obole abangina somige ntekyo ugakonde bwenzi okire okoira abane karumu gako akure mulike e birth certificate
omwana noyo munyenye akara omwana mawoji watu omunyenye no yakoleki baba isa kuja kwa ugo uri mugwango bamwe baba bwanda kirwe kisano iko lenda sana oyo go chere omwana ali kweke baza tiketire biyamono tikato semani aina raba gambia babugate tali armugate bi stera tali armugate bi intota ke timuntu na ndaje kole timi chando amente me chando se me chando ani ya kimwa byali rase ya abo ikamuri kwe bani ngairu ngoli ikaya mwenyewe basi bali batumwa abungo jato omujumbe na tomonde oseko nyorure konye barure igonde tayo tumwa ntegerere ayo rabura ntegerere kwa sababu narengega iga aba emusiemba bali bakoboria banya barwero ngoli mbuya oyo mintongo bori ole nchuga iga orwero ngoli obatebi pore ayane ko gukwana imaite ko ikango yunkwirani Terema ka Anthony adane ranyar kizi santo wot muna tebiri na beriyo bia mono sana moske monyenye soko ngoli bageliga asa malieta nkuru ku Mark Anton ombae na tebire pole mono ase family yiga pastor by the way abantu ba Central Ward tiango tebinga ngara eto tambe inga ete kirasa abangina bamura bagantinga nayi weka kinga tikana chibweka anyway pastor chimba upasabini bono ntete gotebia aba the chef pole sana asa abantu kwete kwa pole na aba chef Nyasaye tigabaseni mono and you have done a very great work Nyasaye tigabaseni omwana minto otigara aya baba muna umusikate ebire anu musike bune ndachikura ntwanya kumwira kiara etukonyo etolinse yae magoraye koranche abana balindi muna teba onyema kantu ni ko mwana oyu ari kuma kantu ni go muna nerigo Nyasaye tigaseni family yiga umusike monyenye imaite gwara kwana mwana county government nabono tukoligeri babo iga ase ward ya Buyakumu tumye goche ward ya Kiogoro nechi ward chinde ka kikoranche ekara abantu libakora magendero naye kwara etagava maega kwa motinga tugo ntiga na chinga chipana abantu nabana balikwe muna abantu bande tinte tiko kwana magana mange Nyasaye tigasenie family yiga tigange omo sibatu yiga ase ebe sambo atenke igo because inche bono mete na onia amagena mata ali na teli bugai Nyasaye tigabaseni tigange omo nginoyo kuya mono makantoni amagendero na ragenda tekisi Central Ward ayenjwa ngora puro pole to chake iga pastor bagende gipindi